torride, en flux perpétuel, rouge, s'illuminant au soleil, et de noir devenant jaune, avant de disparaître fluide, comme une eau où les paysages se révèlent. Né sur les hauts plateaux, dans les savanes, gorgé de soleil, dur, lisse, craquant, amer, pinceur de nerfs, lesquels, à ton contact, s'essorent, tandis que dans l'âme, une sorte d'ouïe développe ses spirales en archipel. Pointillé de fougères, où l'instant brise, et une idée germe. Et encore, esprit, saveur, surtout saveur, au café, crottin du soleil, nuit dans un bol à l'aube avant le travail. Travailleurs, employés des ténèbres, qui au compte-gouttes ou par boyaux tissaient la même toile, semeurs d'encre, vendeurs de journaux, extracteurs de pétrole, producteurs de métaux, conducteurs, desservants de machines, peuple obscur des usines. L'esclave avait peu d'espoir de racheter sa liberté à son maître. Vous n'achetez que votre vieillesse, à moins que vos modestes gains n'aillent au loin soutenir vos familles, car vous venez d'ailleurs, comme le café, et sans votre labeur, que deviendrait notre aisance? Salut à vous dans l'esprit d'une paix future, noir descendant des réquisitions coloniales, lorsque, devenu maître de vos conditions d'existence, il vous incombera, de concert avec ceux chez qui elle aura veillé, d'en manifester la conscience, en fondant des lois nouvelles, où la terre n'étant pas aux hommes, ils en ont la garde, et peut-être qu'elle se remettra alors à leur parler. Il nous faudra traverser plusieurs mondes clignotants avant d'entrevoir la muraille au cœur de laquelle, très loin encore et dissimulée par les espaces où le néant régurgite la lumière, se tient le prince des ténèbres. Maître des puissances sans morale, d'où, le manifesté ayant jailli, tout ce qui est en puissance devra surgir, et c'est un prodigieux théâtre pour lequel le prince recrute. Création et destruction, œuvre de concert. Et nous n'avons rien vu que si nous croyons avoir compris le sens du drame. Car tout devra surgir, et nous devons nous tenir prêts à chanter dans les flammes, pour la beauté de l'acte, seul capable d'infléchir les puissances obscures. Empédocle s'est jeté dans l'Etna. L'Hippo s'est noyé dans une lagune. L'un enviait au soleil son éclat, l'autre rêvait d'attraper la lune. Pour un faux pas, trop regretté, Orphée fut déchiqueté par les Ménates. Son limité, d'un bras fut diminué son drap. Ses pas n'ont pas longtemps porté Rimbaud au retour du haras. Villon s'est tu après avoir balancé entre art et gibet. Plus près de nous, Pasolini fut oxy dans un traquenard. C'était nuit noire. Holderlin, lui, s'est éteint dans un ensoir. L'instinct de mort est inhumain. Nous ne la sentons pas venir. Presque toujours, à bien finir, nous soustrait quelques médecins. L'absinthe a-t-elle exclu Verlaine du cercle des divins buveurs? Et les maladies vénériennes à Baudelaire ôté son cœur? Apollinaire, crâne ouvert, aux tranchées n'a pas survécu. Combien d'autres ont disparu qui nous chanteront leurs vers sous la terre? Et Karl Marx, assis à la terrasse du Némésis, anime manger tout en observant les passants sa pizza. Songeant, tout va de mal en pis, mais un livre peut changer la face du monde, pourvu que ce soit une fiction. Et même quand tout sera détruit en fin de compte, un poète se souviendra de moi dans un autre monde, où il n'y aura plus ni prolétariat ni bourgeoisie, seulement une immense masse laborieuse, et le quotidien dans son insignifiance heureuse, tourné en spectacle, comme si je n'avais rien écrit, sous la menace qui fera son prix, des bons. Danseuse, aux bras d'aile, fine, fondue au mouvement qu'elle mène, au port noble, inventive, très haute, fille du Gréco. Blanche, affrontée à ce qui s'ouvre, et l'offrant aux yeux épris de vide,
intense, légère, rapide, entourée, multiple, déjà venue, en suspens, intriguée, prête à rire, fertile, maîtresse d'un souffle libre, dont le geste a pour écho le froissement de l'enfui, proche des traces, divine, toi dont l'art est l'air, puissent tes pas nous ouvrir le chemin où les visions s'éteignent.